Banag na kayag turong langit ket narikag siba itidala na duda. Saan ang nalakangin di Diyos makiada ket datay itikibinem na. Saan ang nalakado na ngem di Diyos ti gumuyog mangten kinamnama ket pangarina nga itena. Problema sumingamang pagkapuy agarubos na ngem ni Jesus kunana inka agtuloy ka ket datay iti alwa.